Ngwatanĩo ya Wiper Patriotic Front nĩyongelanga kĩthito kũlũlũmĩĩlya mwonekano wayo kauntinĩ ya Kitui kwĩsĩla walany'o wa kumya mavundĩsyo ala maetete vamwe atongoi kyamanĩ kĩĩ kuma ilio mbunge nyanya. Maineena ala matongoesye mavundĩsyo aa, coordinator wa kaunti Waziri Bakari vamwe na mwene kĩvĩla wa Wiper Kitui South Isaac Malonza nĩmathingĩlĩla vata wa ũũmwe, mĩtuo mĩseo vamwe na kwaka kana kwĩkĩa mĩi ya kyama kĩu isionĩ, maiweta kĩĩ nĩ kĩeleelo kya kũkwata ũatĩĩi mũnene wa Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Kyama kya Wiper wa Kitui nĩkyambĩĩsye mũvango wa kũkwata vinya kuma nthĩ mũvaka ĩũlũ kwa kũkwata aatĩĩi aingĩ na amemba, vala amwe ma atongoi matongoew'e nĩ coordinator wakyo kauntinĩ ya Kitui, MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Waziri Bakari, na mwene kĩvĩla wa kyama kĩu kuma kĩlionĩ mbunge kya Kitui kya ĩtheo, Doctor Isaac Malonza, matongoesye mavundĩsyo ma kũvundĩsya atongoi kuma ilionĩ mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui ĩũlũ wa vata wa kũkĩlya kyama kĩĩ na kwĩthĩwa na ngwatanĩo vamwe na nzĩa sya kũkusya aatĩĩi aingĩ. Ta ndongoi sya kyama kya Wiper, twĩ na ũtanu mũno nũndũ nĩtweethĩa na ũmbano wa kũvundĩsya ndongosya sitũ sya kyama kuma ilio mbunge syonthe sya Kitui County, syĩ nyanya, ilio mbunge nyanya sya Kitui County. Kwoou ũmũnthĩ nĩtweethĩwa na training kana masomethyo, kĩsomo kya ndongoi isu sitũ sya kyama. Kyama kya Wiper nĩkyendee na kwĩthuthya na kwĩyĩkĩa vinya na kuhakikisha kana twendee kũkampeinia party leader witũ, His Excellency Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa kĩvĩla kĩla kĩnene kya ũtongoi wa Kenya ta president wa Kenya. Maineena nĩmaweta kana kwĩkĩa kyama kya Wiper vinya nĩ kũnenge mũtongoi wakyo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka vinya na ũkũmbaũ ĩvindanĩ ũkũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. Atongoi aa nĩmaweta kana kyama kĩĩ nĩkyaĩle kwĩthĩa na atongoi aingĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte kuma kĩla kĩwango, vala makũlya ala mateĩkwata tiketi sya kyama kĩĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte maikathamĩe syamanĩ ingĩ, ĩndĩ maendee na kũkĩkwata mbau no kana kũmantha silikalĩ nene nakyo. Nĩtũkwenda kũthing'ĩlĩĩlya andũ maitũ ala makwĩtya ivĩla na kyama kitũ kya Wiper. Ũndũ wĩsa kwĩthwa mwĩsoe mũndũ ndanakwata tiketi ĩsu ya Wiper, nĩtũũmũthuthya ndakatate kuma kyamanĩ kitũ, eendee kũthũkũma na ndongoi ila ingĩ sya kyama, tũkwatane moko ithyonthe ta andũ ta Akamba, tũkampeinie na tũimũmanthĩa kula mũtongoi wa kyama kitũ, Stephen Kalonzo Musyoka, nũndũ twamina kwosa kĩvĩla kyu kĩnene, serikali ĩthĩwa ĩ nene, vingwa maana ma kũtoloka ume kyamanĩ ũthi kũndũ kũngĩ, nũndũ twosa serikali, kĩla mũndũ onthe akethĩa e mũsũvĩe. Ona wĩ o vo, nĩmaweta kana kwĩthĩa kwĩna syama mbingĩ vaa Ũkamba ila ikwĩthĩa iithoosw'a, nĩmalũlũmĩilye kana kĩeleelo kyoo nĩ Wiper kwĩthĩa ĩtathingithĩka Ũkamba, na wendi woo nĩ kũmĩkĩa mĩi no kana ĩlũme vyũ. Tunataka kuhakikisha kwamba hatutakuwa na upinzani na hatutakuwa na mashindano na chama chochote kile. Tunajua kuna vyama viwili vitatu tumeona vikitaka kujaribu kuongea na members wetu na wanachama wetu kutaka kuwatoa katika chama chetu, na hata kuna viongozi wametumiwa kuja kufanya kazi hiyo, lakini sisi kama chama tuko tayari na tumeongea na watu wetu. Tutaendelea kuchunga chama na kuhakikisha kwamba watu wetu wa Kitui wamejiandikisha kwa wingi kama wanachama wa Wiper. Watu wote wa Kenya na hasa hasa eneo hili wajitokeze kwa wingi sana na wachukue, wajiandikishe kama wanachama cha Wiper, ndiposa sisi sote tusimame na kuhakikisha kwamba mzee wetu, kijana wetu, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo.